Pour ma bagnole, on a notre petite sortie ce matin, on a testé tous les petits bouts, on les connaît, on est simple, on se soigne, etc. Voilà, j'ai décidé de prendre ma boîte parce que c'est pas pour la terre. Lembras-te do, quando nós fomos ver o ano passado, eles apareceram-nos à nossa frente? Vai ter que haver muito trabalho. Minha mãe. Então, lá atrás, 95% de certeza que é. Grande coragem, mas já fica.